Dyma heddi ar gyfer i'r cystadleuaeth. Gystadleuaeth, Medal Y Dysgwyr. Dwi'n teimlo'n wych, mae'n profiad wych i mi. Dwi'n nerfus, yn bendant. Mae'n mynd i bod yn dynod wych, dynod brysur. Codes i hanner wedi 4 yn y bore yma i yrru lawr. Mae Eisteddfod, wel, mae'n enfawr. Mae'n just buzzing. Mae'n hyfryd i fod o gwmpas y iaith Gymraeg ac mae'n cyfle i ffynnu popeth fy mod i'n cario am yr iaith. Dwi'n eisiau joio yr iaith achos mae'n iaith ffantastig, mae'n iaith bed ac dwi'n meddwl bod mae'n bwysig i cofio y iaith Gymraeg. Does dim llawer o gyfleoedd i ymarfer Gymraeg yn fy ardal. Yn fy ardal i, does dim llawer o pobl sy'n siarad Cymraeg, felly mae'n just neis i cael y siawt i siarad efo pobl. Mae'n hyfryd i weld llawer o bobl sy'n siarad Cymraeg a maen nhw'n mor gyffrous i ddefnyddio'r iaith. Cael hwyl trwy gyfrwng y Gymraeg, neu ffrindiau trwy gyfrwng y Gymraeg sydd yn hollol wahanol i unrhyw beth o mod i wedi brofio blaen. Wel, cawsom ni cyfweliad efo'r beirniadau i ddechrau'r diwrnod. Ac sesiwn holiad ateb efo bron Mae'n Lewis, fydd o'n gyffrous. Ni'n mynd i'r seremoni ac byddwn ni'n gweld... byddwn ni'n gweld... Efallai bydde i'n ennill, efallai dim, ond beth bynnag, dwi'n mynd i siarad llawer o'r Cymraeg heddiw. Ar ochr chwith y llwyfan, mae enillydd Medal Y Dysgwyr, sef Lloyd Wolfe o Cylch Gorllewin Caerdydd, rhanbarth Caerdydd ar Fro. Dim lot o geiriau i ddisgrifio sut mae mod i'n teimlo ar y funud yma, ond ar ben y byd, sy'n ei ddeud, mae diwrnod yma wedi fod yn hollol anhygoel, ac i ennill mae o mae'n just teimlad anhygoel. I fi, mae'n golygu syniad, sy'n i wedi dweud bod mae'n golygu, fy mod i siarad o'r Cymraeg, ac fy mod i wedi wneud e. Ond nawr fi'n teimlo fy mod i wedi sylwi bod there's no such thing. Chi wastad i ddysgu. Mae pobl yn mynd i wneud camgymeriadau neu walla. Cael dychwiro ac yn just cael hwyl hefo fo. Dyw o ddim rhywbeth mor geeky neu uncool i siarad Cymraeg. Dyn ni'n dasu un hunaniaeth ac un diwylliant ni bob dydd trwy wneud hwnna. Fi'n probably mynd i just fynd fas efo cwpl o ffrindiau fi, gweld y teulu pan fi'n gatref, ac mae lot o ffrindiau fi wedi fod yn gwylio fi ar y teledu heddi. But just dathlu hefo ffrindiau.